Roberts dan bwysau gan Darren Edwards. Mae Roberts mae'n gallu cadw I ben yng nghanol cae. O'i gryfderau efo Thomas Twt. 3 dyn o'i gwmpas o. Mae heibio nhw gyd. Mae rediad gwych. Mae Thomas yn mynd y holl ffordd. Thomas! Am gol! Am gol! Mae rhaid nhw fod yn ofalus iawn efo'r cefnogwyr na nawr. Ond mae'r gol honna yn heiddi I dathlu. Wel, dwi'n meddwl oedd hi'n gem ar dy Sul, dwi'n meddwl. Os dwi'n cofio'n iawn, dwi'n meddwl oedd hi wedi bod allan os y gynt, dwi'n meddwl, y gyn I hangover. So, ia, dwi'n cofio llawer. Just cofio'r wal yn disgyn, ac just y cefnogwyr I gyd ar ben y wal, oedden ni gyd yn chwerthin ac pob ar ben I gilydd, oedd yn weird y teimlad. Ond nes I ddechrau'n, o'n I wedi dechrau'n yr un agos o'n i'n meddwl, o'n I mor agos i'r wal. Dwi'n siŵr oedd y boi camera lwcus o fanna fyd. Dwi wedi gweld y gêm yna chwyth I weithio. A ia, dwi byth am ofi yna. Dyma Darren Thomas! Hyfryd! Gan y Cofi Messi! Pan dwi'n cerdded o gwmpas ond dwi'n gweld yr hogiau ifanc yma, ma'n I gyd yn gwisgo dichad Caernarfon o bydda. A weithio, dwi'n gweld nhw'n sbiad ar y fi fel a weithio, a dwi'n dda, nhw'n sbiad ar. A dwi'n ddechrau meddwl, o, dyna pam nhw'n sbiad ar fi. Ond nhw'n jyst yn gwybod, o, mae'n chwarae'r tîm cynta. Dod o Sgubor Goch, Cofi iawn. A gen di fyny, especially wwan, dwi'n capten i'r clwb. A da ni wedi cyrraedd Ewrop hefyd. So dwi'n meddwl bod hynna'n rhywbeth byddai'n mynd I gofio am byth, dwi'n meddwl. O special. Dyma Smith yn ei gosod I Darren Thomas! O, cracker gan Thomas! Dwi'n siŵr bod dwi wedi chwarae dan rhyw 6 managers dwi'n yna. Mae ffis di dod yn y wan, a mae di rei lot i'r clwb chwarae teg. A dda tymor dwytha. Dwi'n meddwl un gem I ffwrdd o gael relegation. A wedyn blwyddyn yma, da ni'n cyrraedd Ewrop. So, mae'n fatha dream yndi. A dwi jyst yn mor excited. Dim just I fi, a jyst i'r cefnogwyr I gyd, I pawb, i'r ardal Caernarfon. Pawb yn siarad Cymraeg. Ydyn ni yn Cymraeg yn rhaid iawn efo yma. Dwi'n meddwl na ni cymryd drosodd Belfast, dwi'n meddwl. Dyna beth dwi'n edrych ymlaen mwy. Dwi'n edrych ymlaen mwy. Mynd ar ôl y gêm, ar ôl curo, gobeithio. Dwi'n gwybod wan fydd o'n un diwrnod agorau bywyd bydd. Fel gael plant. Oedd y droed yn uchel gan bod yna, ond gad iddi fynd, a Thomas yn mynd I Dyma'r dewin sy'n gallu sgorio goliau felly. Dwi'n meddwl dod yn aml yn, dwi'n meddwl un nes I sgorio tymor dwytha. A Hitler oedd yma. Definite sgorio tymor yma yn Ewrop. Big game player dwi. Craig, mae gico mewn y chwilio am Thomas. Sbiwch ar efo'n codi! Mae o'n sgorio efo'i ben o bopeth. Wyddoch chi be, mae yna wal di disgyn yma eto. Play-offs ydi da. Fi o'n eisiau sgorio'r headar fa do. A dwi'n wal disgyn eto. Ti'n meddwl, no way, mi'n am di digwydd eto. Oedd o'n deisio fo. Ie. Pwy bynnag sydd wedi bwltio'r waliau yna, mae eisiau siarad efo nhw.